Tikulandireni omvera program yakandimverere nsabata ino. Program yokhayo imene mfundo ndizochuluka phokoso lochepa chabe. Ndipo program ya tsiku la lero muli ndi ine Frederick Tom. Monga nthawi zonse sindikhala ndekha program ino, ndipo mtsiku la leronso ndi nzanga amene amakhala akuzukuta nkhani zosiyanasiyana Bambo Chawezi. Bambo Chawezi Banda. Tikulandireni program yakandimverere nsabata ino. Tathokoza kwambiri Frederick. Ndipo nsabata ino Chawezi sindikufuna titaye nthawi kwambiri. Amalawa kumadandaula kuti dakati pasawanawa nthawi kumachepa. Yes. Ndesi tufuna titaye nthawi kwambiri program ino. Koma monga nthawi zonse mukuyenera kuzindikira konse kumene makhala mukuti mvera amalawi kuti program imene timapatsirani pa television komanso timapatsirani pa wireless ya miji. Ndipo pa wireless program imene imakufika na lachiwiri lina lilonse pa nthawi ya 8:30 madzulo. Ndipo mosataya nthawi Bambo Chawezi ndimafuna tiyambe ndi nkhani zokhudzana ndi makampani aboma. Malawi muno tili ndi makampani aboma angapo. Ndipo ena mwa makampani ndi monga Eskom, tili ndi Water Board, kuli Malawi Housing, ndi makampani ena omwe ndochuluka. Yes. Kukuoneka kuti kumakampani amenewa anthu amasewerako kwambiri. Ndipo mafuna nkhani yathu yoyamba mtsiku la lero tiunikirane nkhani yokhudza lawyer wina amene ndodziwika bwino kwambiri amene anali Director of Administration ku Malawi Housing pansi pa ulamuliro wa chipani cha DPP. Yes. Zobveka kuti SAB yantapa mkulu ameneyo kamba kuti akuganiziridwa kuti adagwiritsa ntchito ndalama zokwana 7,430,820 Malawi kwacha pa ntchito imene simagwirizana ndi za Malawi Housing. Akuti ndalama imene idatengedwa ngati allowance. Kaya mwaimva imene? Ayi, nkhaniyo ili mkamwa si bungwe la SAB limati likati latenga munthu limatulutsa chikalata cholinga ndi chakuti dziko lidziwe, anthu adziwe, komanso wina aliyense amene akuyenera kuti adziwe za nkhaniyo athe kudziwa nkhani imeneyi. So iyi ndi nkhani yakuti siyobisaso yayi kunena kuti mkulu ameneyi wachinyamata choncho timati Bob Chinkango. Bambo Bob Chinkango. Exactly. Ndi lawyer amati private practice lawyer. Amachita ndithu ntchito ya ulawyer payekha ngati an individual payekha. Ngati company yake. Exactly. So panonso adali mmodzi wa mbali ya chipani cha DPP ngati ma lawyers mnthawi ya nkhani ya Constitutional Court. Constitutional Court. Amathandiziraso chipani cha DPP kumene kuti. Exactly. In fact ine ndikukumbukira bwino nthawi imene angakhale mu 2020 kuti achitika fresh presidential elections kuti ya chisankho cha chibwerenza cha president chichitikeso ndikukumbukira bwino ine ndali konko ku Tale Center ya ku College of Medicine kuno amati ku Kuhes ndaona Mr. Chinkango adali kumeneko ito adali pa desk ya chipani cha DPP choncho. So tikozonena kuti nkhani yake ikuyenda motero. So nkhani yaikulu ndiyo kuti Bambo Chinkango zimenezo kuti patsaso chithunzithunzi kuti Bambo Chinkango ndi a DPP. Sitingaite kuneneratu koma amaoneka ndi anthu a DPP. Amaoneka amadzichita associate nkhani ndi yakuti ukamvetsera bwino Frederick uona kuti mu chaka cha 2019 malingana ndi chikalata chimene atulusa mai Egrita Ndala amene ali mneneri wa bungwe lothana ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau SCB chimene achitulutsa ndithu chikalatachi chikunena kuti awatenga Bambo Bob Chinkango chifukwa chokuti akuwaganizira kuti mu chaka cha 2019 adatenga ma allowance komanso ndalama yogonera ndi mafuta zokwana 7,430,820 kwacha. Iwo adachoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe kumene kumakambidwa mlandu wa constitution wazisankho za president uja. Ndeno iwo chimene atengera abambo Chinkango ndi chakuti akuti ukuku ndi kugwiritsa ntchito office molakwika chifukwa chokuti ntchito za Malawi Housing Corporation ndi zimene zimachitika ku bwalo la milandu sizimakhudzana ndi mulandu wa chisankho. So aonena kuti Bambo Bob Chinkango amagwira ntchito ku Malawi Housing Corporation ngati director wa administration komanso corporate affairs ku Malawi Housing Corporation MHC. Ndiyeno mu chaka cha 2019 nthawi imene a DPP President Mutharika komanso gulu lina amakachita defend case imene achakwera achilima komanso anthu ena adapita ku court kwa mang'alo na chisankho cha 2019 sichidayende bwino. Akukamba za
chisankho kuti sinaende bwino. Ameki so adaliso mbali ya ma defendants. Ameki a DPP komanso Professor Mutharika. Ndiye bambo Bob Chinkango ali Director of Administration and Corporate Affairs ku Malawi Housing Corporation. Akutera wa ACB muchikala chimene atulutsa kuti adatenga 7 million chakuti mmene kwaganizira close to 7.5 million ndikuthira mafuta ina ndikutenga ngati ma allowance kuti akachite atendi bwalo limene limakamba nkhani yokhuza zisankho zimene MCP UTM achilima achakwera ndi gulu lina amadandaula kuti my answer limodzi ndi meki sadayendese chani bwino. So nkhani ili pakuti zibagwirizana bwanji ukuleko ndimafuna ndikufuza pamene kuti aine ndikudabwa kuti munthu uyu kapena mkulu ameneyo zikuone kuti kumambira kuja munakamba ngati kuti aliso ndi kampani yake ya law film. Nene maganiza kuti kodi kumeneko pa mlandu amakapezekako ngati ndani pansi pa kampani yake kapena Malawi Housing makhudzidwa ndi nkhani zimenezi zokhudzana ndi chisankho. Ayi sitinganeneretu kuti kodi kwenikweni chimachitika ndi chani koma mwina tikati tingobwera pansi pa nkhani ndi chakuti ndapereka background mwina kuti ineyo ndi mboni ndidaliko ku Tale Center nthawi imene ankaulutsa zotsatira za 2020 kunena kuti ndakumana nawo bambo Chinkango amapezeka muzochitika za DPP sitinganenenso ngobisa amapezeka. So kupenekera kwanga ndi kwakuti amagwira ntchito ku Malawi Housing Corporation nga Director wa Administration komanso Corporate Affairs or Services ku Malawi Housing Corporation. So nkhani ndi akuti popeza iwo ndi lawyer komanso a DPP anali ndi nkhani ku court yokhudza Mutharika ameki achakwera ndi achilima komanso ena tikumbukira sonaliso makosana a Malawi Law Society ngati interested parties adayijoyina nkhanichi. So ndiye sakuti bambo Chinkango pokhala lawyer maganizo anga ndakuti adapita mwina kuti azikathandiza maloya achipani cha DPP ndi maloya achani ameki kupeza onse kwapereka upangiri kuti zinthuzo ziyende chani ziyende mmeneyo amatani amafunira. Komano nkhani yayikulu ndi imene ACB anena mu nkhani muchikata chimene atilusonera kuti iwo akayang'ana mgwirizano pakati pa Malawi Housing Corporation komanso mlandu umene udali ku court aona kuti palibe kugwirizana kwina kulikonse ndi chifukwa chake mlandu umene aulemba akuti abuse of office umene uli contrary kapena kuti ukusiyana ziwana zoti wasama katenga allowance ku Malawi Housing kukapezeka ku mlandu umene ngati mlandu ukazafika potayamba kukamba ndi chiyembekezo chathu kuti ma details ngati amene wadzatani adzatuluka kunena kuti yayi idu bambo Chinkango mmagwira ntchito Malawi Housing Corporation ndi chifukwa chani mudatenga allowance yako housing mudatenga fuel yako housing ukapanga atendi mlandu wa DPP mlandu wa meki ndi mlandu wa Mutharika chidachitika nchani zimenezo ndi chiyembekezo chathu kuti ukazafika pa stage yokuti wayamba kukambidwa mlandu ndi zimene tinasamve kuti kodi chidachitika ndi chani. Koma mwina nkumanena kuti kodi Frederick izizi kwa anthu ena sikuti kuti Chinkango ndi olakwa nkhani ndithu yangotuluka kumene kunena kuti ACB atulutsa ndithu nkhani imeneyi kunena kuti akuaganizira kuti Chinkango adatenga 7.4 million Malawi kwacha. So ineyo ndi maganizo anga kunena kuti kusogoloku nkhani ikafika pokuti yamba kulowa mabwalo a milandu tidzamva tsatane wake. Koma mwina chachikulu Frederick nchonena kuti kodi izizi ndi zachilendo kuti mafuna ndikufunze zimenezo chifukwa mlandu ukhudzana ndi 2019 ena akufunsa kuti mlandu wa 2019 kuma ukumba lero nthawi yonse chifukwa cha ACB inali chete komanso ndimafuna ukuunikira nkhani imene ikhudzana ndi 2019 kuti mlandu ukambidwa pano ndimafuna unikirenso kumeneko kuti kodi ichi ndi chikhalidwe makampani aboma choyambirira anthu amayankhula kwambiri unena kuti iya makamba zokuti boma la DPP kapena anthu akuti amene ali boma la DPP anali akuba ndi anthu amafunsa kuti kodi ngati a DPP mukuti kaya kunali kaya cement gate kaya kunali nkhani za kunaki kaya kunali za water board Westcom ndi pali nkhani ina yokhuza mafuta andrama za nkhani 300 million ku Nokima kodi nkhani zimene zizi bwanji anthu usimamanga nganana badi ine yankho langa limene mafuna kuwapatsa ndi lakuti
akadzakhala phe natsata zimene timakamba pano pakadimverere adzatha kupeza mayankho ankhani zambiri zimene amakhala nazo ngati mayankho amene amafuna. Ndofuna ndipereke chitsanzo chimodzi. Ine pano ndidachezapo ndi mayi Martha Chizuma amene adali mkulu oyang'ana bungwe la ACB mbuyo lothana ndi Katangale. Mayi Chizuma chichokereni pakali pano mlowa malo awo sadabwezeke. Ndiye ndimafuna nnene kuti Mayi Chizumawo ntapita ku office kwawo ndikuyaka nkhani ifunso lonena kuti bwanji nkhani ndi ya 2019 ikutuluka tsiku la lero kuphatikizaponso funso limene anthu ena amafunsa kuti kodi ndi chifukwa chani mukamanena kuti a DPP adali osakaza amaba amasokoneza zinthu amachita Katangale bwanji simumaamanga. Ndeni mafuna ndi apase yankho kunena kuti tisayiwale kuchoka mu chaka cha 2020 ndiyesa kufika chaka chino kumayambiriro ngati sali chaka chatha pakatikati pamene Mayi Chizuma amachoka takhala ndi Mayi Chizuma ngati mkulu wa bungwe la ACB. Ndi chifukwa chani ndiwabweresa Mayi Chizuma mu nkhani imeneyi. Nkhani ndiwatchulamo Mayi Chizuma pa chifukwa ichi. Sindibisa sindima njenjemera sindikwendera fanya kuti Achizuma ndacheza nawo maso ndi maso nawo mu office mawo maso ndi maso ndiye ndidafusa kuti koda Achizuma ndi chifukwa chani zikuoneka kuti mukulimbana kwambiri ndi Katangale amene mukuti akuchitika pakali pano pamene Katangale amene amachitika maboma ambuyo kuphatikizapo boma limene langochoka kumene lapita Mutharika ndi gulu lawo kodi chikuchitika nchiyani. Ndi Mayi Chizuma adandiyankha kuti chawezi research kapena kuti kafukufuku akuonetsa kuti tikamalimbana ndi Katangale wakale Katangale samachepa kutengera ndi kafukufuku samatha. Izizi ndikuwapanga koti Mayi Chizuma verbatim. Ndipo tsiku limenelo adandiuza zokhuza grand corruption kuti iwo achita bwino kwambiri. Tidacheza mu office mwawo Mayi Egrita Ndala ndi amene amachita facilitate meeting imeneyoyo Mayi Ndala alipotero ndikunena izi fanya kuti angakhale kubwalo la milandu ukamanena zoona ndi zoona. Chizuma upanali ku Washington DC apita kwa World Bank zimene ndikunenazi akuzozona adanenadi. Ndifuna kunena kuti Mayi Chizuma yankondera kuti funso ndira kuti nkhani ya 2019 kubwera lero chifukwa chani nanga a DPP amene amachulidwa kuti samamangidwa pamene anthu tonse timati amaba chidachitika nchani. Ndene mafuna nnene kuti okuti mumuloze chala ndifuna ndikupatseni lero yankho lero oti mumuloze chala pakusamangidwa ndikulimbana ndi Katangale amene amachitika mboma la DPP ndifuna ndikupatseni munthu wache ndi Achizuma Mayi Martha Chizuma. Ndi chimbo limene ndifuna kunena Achizuma adandiyankha ineyo nditafunsa kuti kodi Achizuma ndi chifukwa chani mukulimbana ndi Achilima ndi chifukwa chani mukulimbana kaya ndi a George Kainja chifukwa chani mukulimbana ndi bambo John Suzy Banda mukulimbana ndi achina Sata sikuti kulimbana ndi Katangale kula koma madabwa kuti chifukwa chani zambuyo ndi chifukwa chani sakuchitapo china chilichonse kuma akambidwa nkhani yokuti a DPP amasokoneza kuota bond nkhani ina ndi yatulusa ACB pano a DPP amasokoneza ku Malawi Housing Corporation amasokoneza ku Eskom amasokoneza kaya ndi ku nkhani zoperekera madzi ku polisi za Greco za mbiri food ration za ku prison 145 million inapezeka muthumba mu account ya DPP amene so signatory kapena ro sign mlandu adali Professor Mutharika ichadangori libwezayi osati kuti abwenza koma adavomera kuti ndalamayi tabwenza ndi nafusa kuti Achizuma pali nkhani izizi zimene aliyense akudziwa kuti a DPP amapanga kodi ndi chifukwa chani simukulimbana nawo mukungolimbana ndi Achilima mukulimbana ndi gulu la Chakwera mukulimbana ndi nduna zapano mukulimbana ndi Achizuma anayankha kuti kafukufuku akusonyeza kuti kulimbana ndi Katangale wakale kusiya wapano Katangale samatha ndiye ine ngati director general kapena uni ngati mkulu wa ACB chidwi changa chili pakatangale walero wakaleyu tiyambeketa muyedzeka timusiye pambali mwina pa nthawi yoyikika ndi yankho limene mafuna ndikupaseni tsiku lalero kuti mwina anthu simmadziwa mumanena kuti Achakwera ndi gulu lawo amasiya a DPP so ine ndimanena kuti kulakwa kumene ine ndafika ponena kuti kodi Achizuma simukuona kuti
kuti ndi chanzeru kuti mupange a proper ratio kaya mupanga 3-2 kaya 2-1 mbali zonse ziziyenda muzengeko katangale wakale muwiri zengani wapano mmodzi kapena wapano muwiri wakale zenganiko limodzi strike a proper balance zonse ziyendera chani limodzi chimene nkatanthauza ndinachi ndi chakuti bwana nkhani yakatangale kawiri kwati kuno Malawi amapanga katangale ndi anthu amene ali politically connected anthu amene ali ndi mphamvu anthu amene ali azipani now the moment you say kapena mukangoti tiyambe kulimbana ndi UDF lero tikangoyamba kulimbana ndi APP lero muona kuti mugumula political capital ya chipani chimene anthu amene akutchulidwawo akuchokera ndi chimodzimodzi zimene zachitika pakatipa muona kuti adalimbana ndi achilima tsiku limene adamanga achilima malemu chilima muona kuti UTM osanali kuma ndekuti chifukwa chani mumapereka chithunzithunzi chakuti UTM ndi president wawo ngachani akatangale pamene mukuwasiya a DPP mukudziwa zimene a DPP amachita kuliokota poni ku Escom ku Makra ku MRA kaya za kumera inu ndinu mboni pali nkhani pano bwalo la milandu kumera kumene akutchulidwa bambo Collins Magalasi so chimene matanthauza chonena kuti mukamati mwatembenukira to 360 degrees kuisiya DPP apopo osamayimba milandu kuti tifuna tilimbane ndi katangale pano mumapangisa DPP aja azioneka ngati ndi angelo ngati sadalakwe chilichonse azioneka ngati sadalakwe chilichonse amalawi ayiwale so ndi manena kuti amene wapangitsaso kuti nkhani ya 2019 izituluka tsiku la lero amene wapangisa kuti ena mwa anthu a DPP amene amaoneka ngati kuti sadalakwe amene amaoneka ngati ndi angelo kunjaku kuti zawo amaziyendesa bwino mmodzi mwa iwo ndi Mai Martha Chizuma chifukwa approach yawo ntchito yawo imene adanena adandiuza ine pamaso tili alibe interest ndi kuthana ndi katangale amene adachitika mbuyo iwo masomphenya chidwi chawo adalibe pa katangale wakale chidwi chawo chidali katangale walero chifukwa kafukufuku wa mabuku amene iwo adawerenga ndipo amene akuwerenga akuti akuonesa kuti katangale wapano mukamalimbana naye amakhala ndi deterrent factor akuti amathandizira kuti katangale chepe asamachitike mafuna yake choncho chawezi mafuna tipiteke ku break omvera mukhalepo mpo kufikira titakutengira soni chigawo chachiwiri cha programu imeneyi yakandimverere mfundo zambirimbiri phokoso lochepa tikulandireni omvera mpulogalamu ino yakandimverere mchigawo chachiwiri chimene chimakhalanso chigawo chotsiriza kutsendera zonse mpulogalamu imeneyi bambo chawezi mafuna tipitirize kuchokera pamene tinalekezera paja zikuoneka kuti chitsanzo cha kumangidwa kwa bambo Bob Chinkango ndi chitsanzo chimodzi chabe cha nkhani zolakwika zimene zikuchitika m'makampani abo zimachitika m'makampani aboma nimafuna mutifotokozere momveka bwino kuti kodi makampani aboma akhala kuyendetsedwa bwanji ndingopereka zitsanzo anthu adzikumbukira okha ndiyambe ndi bungwe la Malawi Electoral Commission kunena kuti ngati mukumbukira bwino kapena kuti ngati anthu amatsata zinthu pano patatsala pang'ono kuti kuperekedwe ma nominations aphungu a nyumba ya malamulo mapresidenti komanso makansala ndiye ngati ukufuna kuti ukayimire mpando wina uliwonse umapereka kanga chepe amene akupikisana pa phungu pano azibambo azipereka ma 2.5 abambo azipereka ma 2.5 million amayi achepetsera pang'ono olumala achinyamata achepetseraso pang'ono pamene ma president azipereka 10 million makansala ndangoyiwala kuti zingati chimene ndimafuna kunena ndi chakuti ndalama zimene zizi amene zimaperekedwa ma nomination fees sizimakhala refundable ukapereka ipa account number yapita kaya ukagwako kumeneko zimapita kuthumba la meki inu ndinu mboni mu 2019 bungwe la meki litatolera ndalama zimenezi lidatenga ndalama zimenezi nakazipereka ku kampani ina amaitchula kuti Alliance Capital cholinga chidali chakuti ndalamazi akuti zidziberekana zichulukana kumeneko ndiyeno mukudziwa kuti nthawi imeneyo kudali ndani pansi pa boma la DPP mufunse kuti kodi ku Alliance Capital ndalama zimenezi zidayenda bwanji mu ndalama zomwezo paliso bungwe lina limene lili nthambi ya ndalama zimenezi ndoti zidapita pakati panopa khoti lidalamula kuphatikizapo Reserve Bank of Malawi lidalamula kuti company imene ya investment amati Alliance Capital Limited idathetsedwa adaichita liquidate kuti ndalama zidapita choncho basi libwenze ndalama zimenezi nkhani yachiwiri
Export Development Fund imene ndi nthambi ya Reserve Bank of Malawi idasungako kumene ku 1 billion mukaifunse Malawi Police Service idasungako kumene ku ndiye saso 1 billion mukafunse anthu osiyana mdziko muno kuphatikizapo amekiwa adatenga ndalama zawo kukupitisa ku bungwe limene kukasungaso kumene kuli boma la DPP mufunse ndalama zimenezi zidayenda motani. Nkhani yachiwiri ndimafuna ndikambe nkhani yokhuza kumene kundi ku Mera inu ndinu mboni kuti Bambo Collins Magalas limodzi ndi mzimayi wina otchuka mdziko muno amene wandi mmati Mai Kashi Madam Dorothy Shonga ali bwalo la milandu akuyankha nkhani imene amachita supply zinthu mu njira zawo zimene iwo akutani akudziwira zonsezi amachita pansi pa boma la DPP nthawi imene president wawo ali Professor Mutharika. Tisaiwale Bambo Collins Magalas omweyo ali bwalo la milandu akuyankhanso nkhani yakuti adakalipira ku hotela ina kaya ndi kuloji ina mtauni muno kuti masapota ndi mamemba la DPP akagone kumene kugwirisa ntchito ndalama za bungwe la Malawi Energy Regulatory Office pachijewo pali amatipumbwa pachipwete ndinene chinthu china mukudziwa bwino zimene bungwe lina zimene limachita Beam Trust zimene limachita mogwiriza ndi National AIDS Commission kuphatikizapo zimene limachita ku Lilongwe Water Board kufika tsiku la lero padali nthawi ina bungwe la EIB European Investment Bank ndi imene idapereka ndalama masiku anamama madzi pali madera ena mama madzi amada prepaid metering system imene adabweresa ndi European Investment Bank adapatsa Lilongwe Water Board ndalama tapanga ni zituone kuti kodi prepaid metering system ya madzi iyenda motani nthawi ya DPP adasokoneza ndalama zimenezi ku Lilongwe Water Board adasokoneza mpaka na bungwe la European Investment Bank EIB lidayika so ndalama zina zapadera kuti alikonzere M1 road lidanyanyala likuti ngati takupasani ndalama zochepa mwakanika uzigwiritsa ntchito moyenerera mwasokoneza za prepaid metering system tikukhulupirirani bwanji ndi ndalama zoti mupange big ticket project ya nsewu wa M1 road a EIB ananyanyala zidatengera 2020 achakwera atabwera kupitaso ku European Investment Bank kukapanga renegotiate kunena kuti yayi boma la DPP lachoka lapita tabwera ife tipatseni ndalama ndipo ndalama zanuzi tizigwiritsa ntchito chani mpaka na azungu a EIB akuti yayi boma adila sinta apatseni awa auona pano sewu mukuona sewu kuteka so tikunena kuti mukati mukhale pansi ichi nchitsanzo chabe cha Malawi Housing Corporation ine sindifuna kukamba za ine ndipo zimene mwakulazi zisonyeza kuti funso ndinafunsa lija yankho lake chifana nafunsa funso loti kodi makampani amayendetsa bwanji mboyo ndipereke chitsanzo yankho logwirika bwino ndiloti kunali chisawawa chocho ndimafuna ndipereke chitsanzo china amene amadziwa bwino mu 2018 ndikukhulupirira kuti nduna ya zamagetsi ni mphamvu adali Bambo Bright Msaka nthawi imene adayichita unbundle Eskom tukamba za chipwirikiti chimene chinali makampani aboma chipani cha DPP pasi pa Mutharika adaganiza kuti ayiphwasule Eskom chingerezi yake amati unbundling ndi adayiphwasula Eskom ndikupanga mitolo ingapo Eskom uko tima branch ndikuyiphwasula Eskom ndikupanga create Power Market Limited komanso ndikupanga create Egenco chodabwitsa chinali chakuti mmene amayiphwasula Eskom adayilanda ma power stations onse ndikuyipatsa company ya Egenco abwana ine daphunzirako pang'ono sukulu ya accounting achimwene for every transaction that you do in accounting there must be two corresponding transactions or activities ukapanga debit pamayenera pakhale credit amati duality or double entry ukapanga ichi umayenera so pange china ndeni mafusa kuti kwa amene ali ozindikira nthawi imene akapanga pasi bill imene naphwasula Eskom kupanga create Power Market Limited kupanga create Egenco ineyo ndidaliko ku parliament mazitsatira bwino kudatuluka mafuso kuti kodi inu a DPP Bambo Msaka ndinu amene muli nduna ya energy komanso za mphamvu mukuphwasula Eskom mukuyilanda Eskom
all the assets anailanda Eskom galimoto kuilanda Eskom ma power stations kuilanda generating malo osopangira magetsi ndikuibasa ejenko kodi a Eskom akapita ku amaiti statement of financial position yake akapita kodi kapita chiyacho peka madi balance sheet because pa balance sheet kumapanga indicate ma assets Eskom ili ndi mataba ile yawa ndipo dailanda Eskom osalemba kodi a Eskom anapanga bwanji balance mutalanda kapichira mwalanda nkula mwalanda kanditedzani ndikuibasa ejenko kuti ziendesa izi Eskom mabuku mwawo mulijani analemba bwaji popeza mlalanda without any corresponding information anangotenga zonse nkuibasa ejenko zaulere chimene Frederick ndimanandauza ndichakuti company zaboma ndimapereka chitsanzo cha Waterport kunena kuti uzaona kuti Atlanta Waterport kaya Lilongwe Waterport kaya Mzuzu Waterport Southern Region Waterport ngati company zaboma muzaona kuti ministry yakuti department yakuti si malipira mabiro amadzi kaya mabiro amagesi muzaona kuti Eskom apita akadula magesi muona a Waterport ndabo riboma ndi boma okaoka ngani ndi yakuti mukamati mukuchita business ngakhale nonse muli company zaboma mumayenera kuti ngakhale service or product muzigulisana so ndimatandauza kuti to honor the payments exactly so chimene ndimatandauza chonena kuti muona chisawawa chimene chikachitika popanga unbundle Eskom to create Power Market Limited komanso ejenko adangoilanda Eskom zonse generating capacity without even balancing all these ndikuipasa ejenko kodi mukuti a Eskom wa ndi adalemba bwanji mabuku mwawo so izi ndi zina mwa nkhani zimene zinkatuluka nthawi imene a DPP ankapwasula Eskom mu 2018 kuti apange ejenko komanso Power Market Limited mwachidule chawezo wakamba momveka bwino nkhani ndipo zikuonetseratu kuti pansi pa ulamuliro wa DPP makampani aboma amayendetsedwa mwachisawawa kwambiri mwachisawawa udali chisawawa osati masewe ndi pano pamene muzaona kuti kudeka kukhazikika chindunji komanso order ndi protocol ndipo zimene zikundikumbutsanso kunkhani imene malemu Chilima pamene vice president malemu Chilima pamene anala kukamba nkhani yokhudzana ndi ma reforms anazakambako za nkhani yokhudzana ndi personal liabilities koma makamaka kwa ma CEO amakampani aboma amatanthauza chani nkhani imene ndikukumbukira bwino ndapeza mpata ucheza nawo mu 2020 kunyumba kwawo ndidafunsa apo kunena kuti mukamayenda m'misonkhano mumayenda mchikalata china panali nthawi ina Chilima amakonda kubwera ndikumbukira sonkhano umene udachitika ku Nchewu ndidapita ndikugwira ntchito ku Mibawa ndidapita kumene ndapeza pa msonkhano wa Chilima adatenga chikalata china akunena kuti tili ndi chikalata ichi ndipo tikudziwa kumene achipani mukumakatenga kadi imene mugwisa ntchito kumakamwa mafuta kadi yako MRA filling station yake tikuiziwa kadi namba yake tikuiziwa so achipani cha DPP amamwa mafuta amabungwe aboma MRA amene akufunira Makra Eskom ndimavaso kusalima sugar kunaseweredwa so ICI kukosomola pano mpaka na kuti ma spare parts amba kufuta so ndimafuna unena kuti ndidafunsa kwa Chilima kuti mukamanena izizi mukumanena kuti boma likangosintha mu 2020 ma CEO onse aboma adzakhala personally liable chimene akanandauza Achilima malemu nthawi imene chinacho kuti ndidafunsa nandiyankha kuti ndikakamba za personal liability amatandauza kuti ma CEO onse amene ankachita zimenezi simudzayankha ngati chipani simudzayankha ngati boma simudzayankha ngati gulu muzayankha ngati gulu muzayankha ngati munthu kunena kuti kayako kutumani ndi achipani kayako kutumani ndi president koma ulakwitsa ndiweyo udzayankha iweyo ngati munthu pawekha chifukwa tikakamba za Eskom tikakamba za MBC tikakamba za Water Board amene anayikidwa kuti ndi amene amachedwa kuti presiding officer amene ali the man in charge at the helm of matters ndi iweyo chief executive officer ndipo kamapanga izizi kaya kuti umachipani ziwa kuti udzayankha
personal. Zidzakutsalira. So achilima nthawi imeneyo mena kakamba za personal liability. Kunali kuwasambira mmanja ma CEO. Kuti bwana mukuchitachi chibwana ichi. Yes. Zidzakutsalirani. Zina mwazimene tikukamba siku lali zimenezi. Kunena kuti bambo Bob Chinkango lero atengera ku bwalo la milandu akuakanizira kuti adatenga 7.4 million ya Malawi Housing Corporation ukapanga atendi mlandu ku court wa Mutharika wa DPP ni wa Malawi Electoral Commission. Personal liability imene achilima kanena ija ndimene yamba kuonekera tsopano. Omvera program ya lero yakandimverere tilekezere pamenepo. Mfundo zimakhala zochuluka kwambiri penanso kumachita kuzidula koma phokoso lochepa chabe. Kufikira tadzaona naso program yotsatira munali ndi ine Frederick Tom ndi nzanga wa nthawi zonse Bambo Chawezi Banda.